Pyszne? Takie smakowite mięsko? I z 2 rączek? Gryź dokładnie. Porządnie gryź. Jakie smaczne jedzonko, tak? Wspaniałe? A w drugiej rączce już zjadłaś tego jednego kabanoska? To masz. Proszę, do drugiej. Już całego kabanoska obrobiłaś, zanim mama po aparat poszła? No nie ma, zjedzone. Nieźle ci idzie. Mój brzuszku, łakomczuszku. Niam, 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 niam. Gryź porządnie. Nie łykaj. No gdzie taki kawałek wepchnąć? No za duży. Się zmieści? Naprawdę? Się wepchnął? Pogryź go. Masz tyle zębów, że masz czym gryźć. Tak? No to mamy soczek, ty nie będziesz go piła. Nie lubisz takich soczków. Wiesz? Misiu Patysiu? Gryzłaś? Pyszne kiełbaski? Ty masz rączki jak kiełbaski, tak? Chcesz popić? Gdzie twoje picie? Proszę. O! Jest! Nie chcesz? Och, ale się objadłaś, co? Mm. Mm. No popij trochę. Już, wystarczy? Kiełbasy za dużo w buzi, się nie mieści słonka. No już brzuszek zaczyna odstawać. Niedawno jadłeś zupę. O żartuszku. No tak, w oko sobie wsadź słomkę. Och, za dużo poszło wody. Już? Zjedzone? Dość? Się najadła Wikusia? Dla mnie teraz? O, dziękuję. No pyszne. A nie, paluszkiem wujek. Ale czekaj, mama jeszcze nie pogryzła. No.